to bala pengaban apau pai kian diulunon. Tu sintang tu udah mulai pasang lagi ai tu dekat lapot. Tu di belakang rumahku tu pasnya di belakang rumah aku tu Sungai Melawi tu pau pa kian diulunon kabak diputus ibau apa nun. Mati oi macam tu saja dah habis tu Soga lagi naik ke atas ni tu. Tu mas tu. Rumah ngira ka rubuh magang tu Ada berkulat rumah tu. Dah hujan ka hujan ngepol dari kemarin tu hujan terus mi tu mantap ya. Ini si hutan lain ku sorot ke belakang rumah tu terus mi dah pihak magang mi bah. Menjadi mengabarkan magang tu. Meri pak berita dengan Candi Ulunun Sintang tu dah mulai naik.